Hwnkhe friends, ani logi phai tongo do, phai tongo do. Ekdom bini mwkhang pura dadi sida kwchagwi pura video khainai wngkha, bini reaction bai wngno naithok do, phai tongo. Yang twi lama se kwrwi tei o ek twi lama tongo do. Yang twi lama tongo, hwnkhe yang twi bolong shortcut bus nai, shortcut bus. Ai tam pre pre. Ha? Hai, sari kaham mo tamo, tamo rok sai tongmo khe hala dol jaga. Eko sung bo kwnwi no bono call khaijak bini para khe yang digi ani para khe yang digi para kaisa no. Lama kwrwi, bolong bolong. Lama ba lama kun kwrwi tong he. Hingke ajkal bahai choli tong sagra de nang bai malai ba bal suka. Ha? Ajkal bahai choli tong. Sedu ba boy, camera no sung onek. Kachi jago. Tabung sido. Nai do. Tei chak hangkai. Ekola. Kono e no police na no police. Doni no police phungla. No police. No police. Phone rok tamo chat khaijak na. WhatsApp se hapjak le bana. Ba. WhatsApp hapjak. Kala fan gwnang se. WhatsApp rogo, Facebook rogo, Instagram rogo busy ta. Call rogo busy. Hingke chwng tabuk sabsa achuk laini hinwi tongo. Achukma jaga se nari biyang miski banglai phano gubor. Go engo sabjani hai tongo miski. Bwrwi se abo. Chini para o khe ekdom tini ni dino khe seloma din ta bang khe sonibar ni guni khwna to roibar khwna teibo selomano kon jaga phano se thana tong jukla khwna hwnkhe tini to sonibar phano tamo mela tela hwnkhe para rogo kisa misa tong tongkha hohom dodom gana bai akhu bai khe khwna khe to roibar khwna khe tamo khaina ekdom eko haino ta para rogo kam khaina khe kamo ma thanai samung tongkhe samung ma thanai abo hai khe hai da. Ba tam sen bai bai sa se. Bisa sen bai sen ekdom sen bai bai. Bole hai je. Yoga na re rangsan top rok kanjak kwa. So hai ka se hai bono kisa bura hai thai kona cha chandra lok bai. Hai da. Hingke baisa basi rok kaham no tong khe. Ha? Dile call khai bono waitwi mano khe ba. Basi, basi. Tongo ba. Tamo himwi mang tongkho baisa achuk di ta. Di kor achuk lai ta. Onek kubar dubur se bo. Hingke chwng o jaga clean jaga no achuk lainai. Achukgwi sabsa nobar thana thana sawi khe o ba kok kolom bi yang kamchwlwi pollution khe ya. Engnani sabsa ni bo miski thumwi tonglaio. Nus nuhliya. Miski thumwi tonglaio yango. Hingke bobo. Ha? Oh, ayang bo sabjani dolsa achukjak. Abo ayang side ni borok no mano. Khe chwng tabuk o jaga rogo achuk laijak tei ko. Abo hai system. Tei tamo khaina ba? Ari norok khe tamo buini kalbai rok simi nai tong sinani, buini tamo kalbai rok, buini moto vlog rok, buini vlog rok, bwrwi rokni vlog rok simi nai tong sinani, ari sini chwlani vlog kisa naidi ta. Mane para o singkhe para ni eko no kono nunglai ta, para ni kheta o rok no nunglai ta, omo hai jaga rok no nunglai ta, boro aswk part tat rok nung thang jodi part o thang khe part o nungnai obo hai rok tei ko. Para mane kheto aro ba kheto nunglai ta, boro buini hai sohor rok ya, sohor para ya bla. Hingke abo hai ta hingke ya chwla no khe tang samano bo boro bwrwi kok sajak pura headphone sajak ekdom thas khe himwi tongo nukla andok no tongkha karon phone bo dam kom camera bo wngya bla aboni bagwi pura bo bwrwi bai kok sai tongkha. Yang hingke khetoni sikok abo hingke khetoni sikok bo tei ko miski rok thumwi tongo ta abo haino sikok hinwi do norok bo tei sikok kumi sikok rok hinwi tongdi. Hingke oro hingke chwng agi rogo Australia bai India cricket khela cholimani hingke o kiri cholo cholo o kisa are chokka chokka chair chair hinwi oro pa pa soi rwi thanglaijak. Chwng to thwngya cherai rok, age rok chwng thwngo, tabuk, tabuk to khela rok thwngnani sok rok kwrwi kha. Ang no sadi ba, chini para rogo hwnkhe kheto aoni sikok bo tongo. Haino jok se do, nahari miski rungjak. Miski thumlai ta. Nahari bwswk, bwswk tong, bwswk wngwi tong ba logi bag kuphur twijak miski thumjak, ayang tei gari phai tongo, ayang tei bini logi bini bwsla. Chwng khe haino kheto se berai haino buino nokol tikhlai ma hai khe mwnwi laijak, nokol tikhlai amo haino kisa sari kaham jora ni ba. Kok rok sano kisa mwnwi kotor kok rok haino tei kok tei rok cha. Hingke haino haino hari busy ni busy tai tamo khai hwnwi kok sakrai se maya hingke bang bai video phano khaina nang sinai ble kok sakrai se maya hingke ba hai de ba. Hingke norok tini ni video bahai nangjakha haino comment khai sai rwdi video hwnkhe to kunu khainani topic no kwrwi hwnkhe ang se hai selamani khe da rok o phano thangwi video rok khai tongmani kisa video khaio karon naina bo kunu kwrwi na par na kalbari kunu phano naina rok kwrwi. Next video chwng malai phinai aphuru khe chwng oini jaga rogo thangma rok omo hai rok phunuk sinai tei karon oini jaga o kalbari thangma rok ba part tat o gurmani rok hwnkhe video rok hwnkhe belai kheno audience rok belai kheno chajago belai kheno naio views rok phaio views kwbang kwbang khe subscribe rok mano hwnkhe chini obo hai video khe awa rok no hwnkhe kebo naina kwrwi subscribe phaiya like phaiya ani bagwi video khaina muchungya haiboni video upload khaiya balok sok khaina video upload ma khe sari kaham jotono ha jotono good evening da hinai good morning da hinai good night da hinai good afternoon da hinai haiphano kokborok bai hino sari kaham. Bye bye tata.